Oke bosku, di video kali ini kita akan kembali update lagi seputar mod APK dan OBB busit terbaru coy. Kali ini kita akan update di Sound Engine Bumel ya, ngorok super gahar dari kreditnya Garasi Top ID di versi busit 4.5.1 untuk OBB nya. Untuk mod APK dan mapnya sama dari Fajar Mod ya, untuk kredit dari mod APK dan mapnya. Oke, untuk yang baru bergabung bisa klik tombol subscribe, like, komen, dan share secara gratis ke channel ini supaya nanti kalau kita upload video terbaru kalian bisa mendapatkan notifikasi pertamanya dari saya. Oke, terima kasih banyak yang sudah klik tombol subscribe. Pertama-tama pastikan 3 file ini sudah kalian download melalui link deskripsi di bawah video kali ini secara gratis tanpa syarat ya. Selanjutnya kita akan keluar dulu, terus kita hapus dulu untuk versi Bus Simulator Indonesia di versi original Playstore-nya. Baru kita geser keluar, terus kita buka lagi aplikasi Share Archiver, terus kita install untuk aplikasi mapnya dahulu ya. Penginstalan aplikasi map kita lakukan sebanyak 2 kali. Yang pertama seperti biasa kita kliknya install yang warna biru, yang kedua kita kliknya update ya. Nah, kita tunggu dulu penginstalan yang pertama sampai tulisan batal berubah, baru kita geser keluar, terus kita install yang kedua atau tahap yang kedua, kita install untuk aplikasi mapnya. Nah, yang kedua ini kita kliknya tombol update ya di layar seperti ini, baru kita tunggu sebentar. Nah, sampai berhasil diinstal ya, karena sudah 2 kali penginstalan, jadi kita harus tunggu sampai berhasil. Kalau sudah berhasil tinggal geser keluar. Selanjutnya kita akan install untuk mod APK nya. Sebelum kita install tapi kita buka dulu ya aplikasi map yang baru saja kita install 2 kali tadi. Klik izinkan 2 kali di layar juga, ada tulisan in progress, kita biarkan saja, tunggu sampai keluar sendiri dari aplikasi Bus Simulator Indonesia nya. Selanjutnya kita install untuk mod APK nya. Penginstalan mod APK kita lakukan sebanyak 1 kali saja sampai berhasil dipasang ya, khusus HP Android yang kita praktekkan kali ini. Untuk HP yang lain seperti iPhone dan lain sebagainya saya belum begitu paham ya, tapi kan kebanyakan yang pakai Android ya sekarang, jadi gini khusus untuk HP Android. Tapi kalau sama ya alhamdulillah ya, jadi banyaklah manfaatnya, bisa nonton dari tutorial video kali ini. Khusus untuk mod APK cukup 1 kali, jadi kita tunggu sampai selesai untuk proses pemasangannya, nggak perlu sampai 2 kali karena sudah sampai 3 kali ya, 2 kali aplikasi map, 1 kali aplikasi sendiri dari modnya. Nah, kita tunggu dulu, tinggal klik update aja di layar karena sudah 3 kali penginstalan ya. Oke, sebentar kita tunggu dulu. Oke, sebentar kita tunggu sampai berhasil dipasang. Nah, sudah berhasil, tandanya seperti ini, tinggal geser keluar. Selanjutnya kita pindahkan OBB busitnya dari Garasi Top ID ini, tinggal klik lihat, klik lagi sampai muncul ketampilan OBB originalnya, baru klik tahan, salin, memori perangkat Android OBB Komaleo. Klik ikon tempel yang ada di pojok kanan bawah, nanti otomatis akan presentasenya nyala ya, dan file akan terpindahkan sendiri. Setelah berhasil tinggal keluar dan buka kembali aplikasi dari Bus Simulator Indonesia nya. Pastikan bisa masuk ke dalam garasinya ya. Nah, kita tunggu dulu sampai bisa masuk ke dalam garasinya.
Kalau sudah berhasil, tandanya akan ada logo seperti ini. Itu sudah ada pertanda bahwa tutorialnya berhasil, dan tinggal ikuti syaratnya. Klik pilih, gunakan folder ini, izinkan. Sudah, kalian tinggal nikmati gamenya aja, baik ke fitur ngelayap, narik, pariwisata, main bareng ya. Kalian bisa gunakan secara gratis. Pembelian unit dari semua bus, aksesoris, basuri, dan lain sebagainya juga gratis. Oke, terima kasih banyak yang sudah menonton. Sampai jumpa di next video selanjutnya.